Bismillah, Alhamdulillah. Pada video ini saya akan membuat tutorial bagaimana caranya mastering tanpa menggunakan software mastering. Jadi software yang dipakai pada kali ini adalah Studio One Artist. Nah, yang pertama kita select new, record and mix. Lalu kita rename, bebas ya, mastering. Lalu di save di, kalau saya save di musik, open. Ini sample rate-nya di 44,1 kHz. Lalu oke. Nah, tampilannya seperti ini. Lalu kita akan masukkan file yang akan di mastering. Select browser, lalu files. File saya ada di musik, SDHC. Nah, ini. Jadi tinggal drag and drop. Kalau mau di zoom in, tekan huruf W. Browsernya kita close dulu. Lalu untuk zoom in lagi, pencet yang ini, data zoom. Data zoom. Nah, ini filenya yang akan di mastering. Nah, ini kan filenya kecil sekali audionya. Audionya kecil sekali. Nah, proses mastering ini yang akan menambah gain untuk agar bisa dikonsumsi di player lain seperti di YouTube atau di handphone. Ini kecil sekali. Jadi langkah berikutnya kita rapikan dulu filenya, potong yang kosong. Ini toolnya pakai yang ini aja. Kembalikan ke awal pakai koma. Zoom in huruf E. Potong lagi. Di fade in. Fade in pakai tool ini juga. Ini fade in. Zoom out huruf W. Lalu dimentok ke full kiri. Terus kita play di audio yang paling besar suaranya. Jadi caranya
untuk repeat pakai tool yang ini. Repeat di bagian yang paling keras. Repeatnya di sini. Repeat play, tekan ini repeat. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Oke, repeat. Kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran. Lalu pencet mix. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya di bagian master, di postnya, di insert. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. View meter. Kenapa dikatakan ya View meter. Atau kalau tidak ada bisa pakai sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya level meter. wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila Level meter. sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang Nah, jadi yang kita kejar itu Quran azim. Wa innama qila laha. audio yang ini sampai ke sebelum posisi 0. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran. Ini di pin. Wa innama qila laha. Sekarang Lalu di bagian input Quran azim. yang ini Wa qila laha al-Quran. kita insert Wa innama qila laha. Sekarang Quran azim. Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. kompresor Sekarang kenapa dikatakan ya supaya dinamikanya tidak terlalu lebar. Al-Quran azim. Pakai kompresor. Ini di thresholdnya minus 18 dB. Wa innama qila laha. Rasionya di 4:1. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan Ini di auto saja. Quran azim? Wa Ini di 100% mixnya. azim. Wa innama qila laha. Lalu berikutnya Kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama insert sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha Pro EQ. azim. Wa innama qila Pro EQ untuk merapikan vokalnya. ya Quran azim. Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan Ini Quran azim? tergantung dari filenya. Laha al-Quran azim. Jadi tidak ada Wa innama qila laha. settingan yang Kenapa dikatakan baku. ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Terus berikutnya Quran azim. Wa innama qila saya buka channel strip atau fade channel. sekarang kenapa dikatakan Pakai kompresor yang ini. Quran azim? Wa innama qila laha Tube. al-Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang Sambil dilihat ke arah ini, Quran azim. Wa gainnya kita tambah. Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran azim? Wa innama qila laha al-Quran azim. Jadi Innama qila laha. levelnya sekarang mulai agak besar ya. Dikatakan ya Quran azim. Wa innama qila laha al-Quran azim. Terus Wa innama qila laha. Sekarang di bagian master ya Quran azim. insert Laha al-Quran azim. Wa innama limiter. qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Limiter wa innama qila laha ceilingnya di al-Quran azim. -1. Wa innama qila laha. Lalu gainnya kita tambah sambil kita lihat ke arah Quran azim. Wa innama qila level laha meter. al-Quran azim.
mengarah ke angka 0. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Sudah mulai besar volumenya. Di bagian input fat channel lagi. Play. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha al-Quranul Azim. Wa innama qila laha. Nah, ini levelnya sudah mendekati 0. Sudah bisa dikatakan layak konsumsi untuk di YouTube atau di handphone. Jadi di sini gainnya dapat 80, peak reductionnya 50,50, di limiter gainnya di angka 12, tapi masih bisa ditambah ini. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha. Ini kita tadi masih dapat di -2, sekarang masih bisa ditambah sekitar 1 dB. 13. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quranul Azim? Wa innama qila laha. Setelah level didapatkan, bisa kita insert reverb. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran? Pakai yang arena ya kalau ada, atau large hole. Wa innama qila laha. Atau large hole. Wa innama qila laha. Size-nya dikurangi. Wa innama qila laha. Wa innama qila laha. Atau bisa juga pakai ini, di remove dulu, plus mix verb atau room reverb. Pakai yang arena. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Quran Azim? Size-nya dikurangi sekitar 5 meter. Wa innama qila laha. Sekarang terus mixnya sekitar 10%, coba. Wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan ya Itu kalau on, ini kalau off. wa innama qila laha. Sekarang On. wa innama qila laha. Sekarang kenapa dikatakan Oke. Lalu mixnya dimatikan. Zoom out. Ini kita tarik dari awal. Sampai selesai filenya di play. Zoom out. Ini dari awal.
sampai selesai. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini dipotong lalu di fade out. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Play dari awal. Alhamdulillah alladzi lahu alhamdu kulluh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ini sebelum menggunakan plugin. Ini setelah on pluginnya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Jadi filenya memang agak noise ruangan. Setelah itu di Command I atau Control I kalau di Windows. Atau di file. Song export mixdown, Command I. Nah, ini filenya mau disimpan di mana? Saya simpan di musik. Lalu namanya apa? Misalnya mastering. Sekarang mau dijadikan file WAV boleh, atau MP3 atau keduanya boleh. MP3 bisa di 192 kilobyte per second, ini 441. Lalu speaker formatnya di mono. Lalu tekan OK. Oke, sekarang filenya ada di musik, mastering, browse, musik, mastering.
Jadi ini contoh file yang sudah di mastering. Dia wave-nya sangat besar, tapi tetap ada dinamikanya. Coba di play. Jangan lupa dimatikan plugin yang ada di sini. ini Abu Sa'id ibnu al-Mu'alla, mim ain lam ya imbengkot Mu'alla. Kalau ini yang file aslinya. ini Abu Sa'id ibnu al-Mu'alla, mim ain lam ya imbengkot Mu'alla al-Mu'alla. Ini file aslinya. Abu Sa'id ibnu Mu'alla radhiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam qala fil Fatihah, berkata di saat Jadi kurang lebih seperti itu. Sekian, barakallahu fikum.